Animals. Albatros. Albatross. Albatross. Kos. Blackbird. Blackbird. Kanárek. Canary. Canary. Vrána. Crow. Crow. Kukačka. Cuckoo. Cuckoo. Holubice. Holub. Dove. Pigeon. Dove. Pigeon. Kachna. Duck. Duck. Orel. Eagle. Eagle. Sokol. Falcon. Falcon. Plameňák. Flamingo. Flamingo. Husa. Goose. Goose. Racek. Gull. Gull. Jestřáb. Hawk. Hawk. Kavka obecná. Jackdaw. Jackdaw. Sojka. Jay. Jay. Poštolka. Kestrel. Kestrel. Kachna divoká. Mallard. Mallard. Slavík. Nightingale. Nightingale. Pštros. Ostrich. Ostrich. Sova. Owl. Owl. Papoušek. Parrot. Parrot. Páv. Peacock. Peacock. Pelikán. Pelican. Pelican. Tučňák. Penguin. Penguin. Bažant. Pheasant. Pheasant. Havran. Raven. Raven. Kohout. Rooster. Rooster. Vrabec. Sparrow. Sparrow. Čáp. Stork. Stork. Vlaštovka. Swallow. Swallow. Labuť. Swan. Swan. Krocan. Turkey. Turkey. Sup. Vulture. Vulture. Datel. Woodpecker. Woodpecker. Mravenec. Ant. Ant. Mšice. Aphid. Aphid. Včela. Bee. Bee. Brouk. Beetle. Beetle. Čmelák. Bumblebee. Bumblebee. Housenka. Caterpillar. Caterpillar. Šváb. Cockroach. Cockroach. Váška. Dragonfly. Dragonfly. Blecha. Flea. Flea. Moucha. Fly. Fly. Ovát. Gadfly. Gadfly.
Kobylka. grasshopper, grasshopper, Beruška. ladybug, ladybug, Larva. larva, larva, Veš. Vši. louse, lice, louse, lice, Muška. midge, midge, Můra. moth, moth, Vosa. wasp, wasp, Pavouk. spider, spider, Škorpion. scorpion, scorpion, Tarantule. tarantula, tarantula. Pokud se vám náš obsah líbí, máte zájem o prémiové učební materiály a chtěli byste nás podpořit, staňte se nyní naším patronem na Patreonu. Vaší podpory si velmi vážíme. Odkaz naleznete v popisu tohoto videa.